Talabuka minhu ittihamun lahu. Menuntut kamu dari Allah itu kecurigaan lahu, baginya Allah. Menuntut kamu baginya Allah itu jauh kamu daripadanya Allah. Jauh daripada kamu, anhu, darinya Allah. Meminta kamu bagi selain Allah karena sedikit malu kamu dari Allah. Meminta kamu daripada yang selain Allah karena adanya jauh kamu daripadanya Allah. Dalam kalam hikmat ini, Ibnu Athaillah ingin menjelaskan kepada geutanyoe bahwa gantungkan hidupmu hanya kepada Allah. Bék lakée-lakée bak ureuëng laén. Geugantung udeb tanyoe keu Allah tok-tok. Bék tameulakée, bék taharab bak nyang kon Allah. Karena permintaan geutanyoe kepada Allah, kepada Allah mana? Talabuka minhu. Permintaan geutanyoe kepada Allah nyan karena na tuhmah, mana tuhmah curiga. Curiga keu han geubi, tinggai talakée. Nyoe kadang tinggai geutanan, dah talakée. Nyan berarti tanyoe meulakée bak Allah, nyan karena tatuhmah keu Allah. Nyoe tameulakée bak nyang kon Allah, berarti hana malée deungon Allah. Ya kan? Talakée bak Allah nyan berarti tanyoe ka tatudoh Allah, nyoe takot han geubi, mana talakée. Alheuh talakée Allah beugeupeuturoe geutanyoe ngon Allah, nyan menunjukkan berarti tanyoe jiôh daripada Allah, meunyoe ka toe na payah lakée. Alheuh nyan, talakée kepada selain Allah, berarti tanyoe hana rasa malée ngon Allah. Alheuh nyan talakée bak nyang selain Allah, karena tanyoe jiôh ngon Allah, nyoe toe ngon Allah, hana talakée bak nyang kon Allah. Jadi inti jih peue atra lam kalam hikmah nyoe. Inti lam kalam hikmah nyoe, makna meminta kepada Allah yang maksud inoe adalah peue nyang menjadi kewenangan Allah untuk geubri kepada geutanyoe, nyang ka menjadi ketetapan Allah terhadap seluruh makhluk, ha, di mana Allah han mungkin geuingkari ketetapan dan janji nyan. Talakée tanyoe, ha, nyang geukira geutanyoe tuhmah keu Allah. Karena yang pantas untuk geutanyoe makhluk adalah berusaha untuk mencapai keridhaan Allah. Kon talakée peue nyang heuet. Maka na geupeugah lé ureuëng arifin, ureuëng nyan adak geumeudoa, doa untuk tujuan ubudiyah dan hikmah, la talaban lil qismah, kon doa untuk meminta bahagian. Karena meunyoe rezeki maksum, rezeki nyang ka lheueh geubagi-bagi lé Allah, adak hana talakée pih geubi. Adak taplueng, ilét lé rezeki nyan, lagée ilét lé mawöt geukheun. Jadi meunyoe rezeki nyang maksum dilét tanyoe lagée ilét lé mawöt, dan adak hana talakée pih geubi, watée saát talakée geukira tanyoe curiga keu Allah. Ha, hana yakin. Hana yakin kepada janji Allah, sehingga payah lakée. Apa, Mas? Empat beda. Beda talabuka minhu, talabuka lahu, talabuka li ghairih, ngon talabuka min ghairih. Talabuka lahu, na geuai lam kitab nyang laén bil bahsi wal istidlal, nyang talabuka lahu. Talabuka lahu. Nah, pat talabuka lahu. Talabuka minhu ittihamun lahu. Talabuka lahu. Na talabuka lahu, na talabuka minhu. Talabuka minhu dengan tadarru' dan ibtihal. Talabuka lahu bil bahsi wal istidlal. Talabuka li ghairih bit ta'arruf wal iqbal. Talabuka min ghairih bit tamalluk was su'al. Nampak mah? Talabuka minhu, makna jih meminta kamu dari Allah. Nyan makna talabuka minhu dengan cara berdoa wal ibtihal, tadarru' wal ibtihal, memohon. Meunyoe talabuka lahu bil bahsi wal istidlal. Tajak peuriksa, tamita dali-dali teuh teuntang na Allah, nyan talabuka lahu kan. Mencari kamu bagi Allah. Makna jih mencari dalil teuntang na Allah. Nyan meunyoe tajak mita dalil teuntang na Allah, di tanyoe meutanyoe jiôh ngon Allah. Lagée tanyoe tajak lam gunong keu tanda dikeue na tekongan kan takalon rambu-rambu. Meunyoe tanyoe ka trok bak intang tekongan, hana payah lé eu rambu-rambu. Nyang mantong peureulée keu rambu-rambu, peureulée keu dali, tanda mantong jiôh tekongan. Karena hana mungken rambu-rambu ipeuduek intang tekongan atau blah deh tekongan, awai meupat tekongan dong pat rambu-rambu pulang. Yang namanya dalil pasti yôh gohlom madlul. Kira-kira 50 meter, 100 biasa. Biasa 100 meter teuk gohlom trok tekongan, inan digleng rambu-rambu nyang inan mengisyarah keu na tekongan nikeue. Tanyoe kalon keu dali keu rambu-rambu nyan, karena mantong jiôh ngon tekongan. Nyoe ka trok bak tekongan, keupeue ta eu rambu-rambu lom ka ikeue mata. Tanda tanyoe mantong tabahas, taistidlal Allah, nyan inan peutanda tanyoe mantong jiôh ngon Allah. Ureuëng nyang ka toe ngon Allah, hana payah istidlal lé keu Allah. Di makna talabuka lahu, yaitu mencari Tuhan dengan cara istidlal. Nyan talabuka lahu. Makna talabuka minhu, tadharru' wal istibhal. Talakée mohon, tameudoa bak Allah, nyan talabuka minhu. Info medan, talabuka minhu, talakée peulaén bak Allah. Meunyoe talabuka lahu, tanyoe tacari Allah. Nyan makna talabuka lahu. Umoe beda lafaz lé. Talabuka minhu, ti talakée sesuatu nyang matlub peulaén. Talakée bak Allah. Nyoe talabuka lahu, nyang matlub Allah, mencari Allah. Jadi meunyoe geutanyoe masih mencari Allah, berarti gohlom meurumpok. Mantong jiôh Allah. Nyoe tanyoe mantong tameulakée bak Allah sesuatu nyang memang nyan ka keuwenangan Allah geubi geutanyoe dan ka geuteuntukan, sehingga ibarat lagée rezeki, salah satu nyang ka geuteuntukan rezeki, rezeki malah na geupeugah lam hadis, teukeudi plueng manusia dari rezeki, la adrakahu, akan ipeudapat lé rezeki akan manusia nyan, kama yudrikuhul maut, lagée ipeudapat lé keumatian, nyan ban. Nyan rezeki maksum pih. Rezeki nyang ka lheueh geubagi lé Allah jatah tanyoe, nyan dak taplueng dari jih sama lagée tanyoe plueng dari keumatian. Talakée bak Allah tanyoe nyan, nyan geuanggap tanyoe ittiham, tuhmah keu Allah. Tuhmah mencurigai, bahasa tanyoe, curiga keu Allah. Hana keuyakinan. Talabuka lahu, mana talabuka lahu, nyang matlub Allah. Mantong tacari-cari Allah. Lagée ureuëng cari bak Google na searching kan, mantong teungoh searching kan. Hana meurumpok-rumpok, nyoe ka meurumpok hana payah search lé. Nyang mantong geu-search, tanda gohlom meurumpok. Kamoe beda dua, talabuka min ngon talabuka lah. Taulang teuk lom. Talabuka minhu ittihamun lahu. Mencari kamu dari Allah dengan cara berdoa, memohon, meminta-minta, itu ittiham lahu, mencurigai bagi Allah. Hana yakin keu Allah. Talabuka lahu, mencari kamu bagi Allah dengan istidlal. Mencari Allah arti makna lahu. Itu jauh kamu darinya Allah. Ghaibatun, jauh dari kamu, anhu, darinya Allah. Ti tanyoe hana toe lom ngon Allah. Nyoe ka toe peue payah cari lom. Ka, nyang ka habéh lé ngon Allah. Nyan wa talabuka li ghairih. Meminta kamu bagi selain Allah. Nyan lawan daripada talabuka lahu bunoe. Talabuka lillah ngon talabuka li ghairillah. Makna talabuka li ghairih, yaitu bita'arruf wal iqbal. Mencari kamu bagi selain Allah. Kiban cara tacari nyang kon Allah? Ta'arruf wal iqbal. Tapeuturi droe ngon ureuëng kaya, peuturi droe ngon pejabat nyang kira-kira dapat membantu geutanyoe. Meunyoe ureuëng kaya di gampông nyan hana ituri lom tanyoe, tamita cara untuk lobi mangat ituri. Keupeue na meuturi ngon ureuëng kaya, hai, peulaén jih tajok proposal saboh. Peugah balée-balée na. Peulaén jih talakée modal usaha. Keupeue meuturi that ngon gubernur, keupeue meuturi that ngon bupati, hai mangat jeuet lakée bantuan. Nyan kheun talabuka li ghairih. Nyan meunyoe bak geutanyoe na talabuka li ghairih, nyan menandakan qillati hayaika minhu, sedikit malu kamu daripada Allah. Ata nyang ka geujamin lé Allah, ka geuangkée lé Allah, keupeue talakée bak ureuëng laén, sehingga tajak ta'aruf, tapeuturi droe, iqbal, tajak hadap ureuëng nyan. Padahai ata nyan ka geuangkée lé Allah. Nyan menandakan tanyoe hana malée ngon Allah. Meunyoe malée ngon Allah, hana talakée bak ureuëng laén. Ata ka geujanji geubi lé Allah, keupeue talakée lom bak ureuëng laén, kan tapreh mantong pajan trok. Oh, gohlom trok berarti huköm watée lagée tasurah baroe. Gohlom trok watée keu geutanyoe geubri ata nyan, tasaba. Ha, bisa-bisa karena yang terbaik lam ileumé Allah, gohlom saatnya untuk tamiliki ata nyan, geutunda siat, hana geubri aju. Nyoe hana talakée bak ureuëng laén dengan cara ta'arruf wal iqbal, nyan kira sedikit malée pada Allah. Wa talabuka min ghairih, dan meminta kamu. Nyoe bunoe talabuka li ghairih, meminta kamu bagi selain Allah. Makna jih tacari nyang kon Allah. Lawan daripada talabuka lahu. Nyan karena sedikit malée kamu daripada Allah. Talabuka min ghairih lawan daripada talabuka minhu. Ha. Itu karena adanya jauh kamu daripadanya Allah. Jadi lôn ulang lé lom, maknanya payah bak pahami. Talabuka minhu nyan bitadharru' wal ibtihal. Talabuka lahu bil bahsi wal istidlal. Talabuka li ghairihi bita'aruf wal iqbal. Talabuka min ghairihi bitamalluqi was su'al. Lawan daripada talabuka minhu, talabuka li ghairih. Lawan daripada, ukon balik. Lawan daripada talabuka minhu, talabuka min ghairih. Lawan daripada talabuka lahu, talabuka li ghairih. Ha. Ya, apa? Talabuka lahu, nyang matlub Allah. Talabuka li ghairih, nyang matlub manusia, kon Allah. Talabuka minhu, nyan nyang matlub apa saja, tapi lakée bak Allah. Lawan jih, talabuka min ghairih, nyang matlub apa saja, lakée bak nyang kon Allah. Peuet boh lafai na. Dua bak Allah, dua bak nyang kon Allah. Talabuka minhu, talabuka lahu, nyan bak Allah. Talabuka li ghairihi ngan talabuka min ghairihi, nyan bak nyang kon Allah. Ka. Jadi permintaanmu kepadanya berarti suatu tuduhan atau kecurigaan terhadapnya. Permintaanmu baginya dalam arti untuk mendekatkan dirimu kepadanya, menunjukkan engkau masih jauh darinya. Engkau meminta kepada selainnya, berarti engkau tidak punya rasa malu kepadanya. Nya, bak Allah, hoi, wo nya lam. Artinya engkau meminta dari selainnya disebabkan karena engkau jauh darinya. Nyan maksud daripada kalam hikmah. Jadi yang pantas untuk kita buat rasid. Yang pantas untuk kita sebagai hamba melakukan sesuatu dalam rangka untuk mencari atau mencapai keridaan-Nya. Jadi,